Oh, mipetraka andahatry mavita tragno, mipetraka andahatry mavita tragno, fa firy taona vegnada. Anao ka misy moment mba megna tsara ila anao, misy potipotin-jeny balibali zay. Mety volagninao. Antegna ty man fa navina vandafy, tsy nentina vita tragno à Madagascar. Mba atao edy izy ty misy igny vangena matériel, vita matériel igny anombonomboagna zay boka io. Hoanindreo agny. Io ne misy moment tsy amezantegna tsy olava Madagascar agny, gajigajaindreo avandreo ro mihandro. Za koa zao ty drako afa-tsy magnametsy igny. Voilà. Keko raha agnatiny any drako aba tsibitsiboko hoan'izay ro zaza mbola vonavona vandafy ito. Ya. Hoay koraha agnaty volankampodiky ndraiky hoany viavy na lehilahy na ro vonavy avandafy ty profiter fiaignanareo. Profiter fiaignanareo fa hiavagna jiaby à Madagascar io laisse tomber la neige. Ya tsisy raha pari. Antegna havako aby magnamboatra tragno agny, vola lefa antegna hagny, vola gofogndreo agny. Anao igny meta io. Anao mifoma randraigna anao mandeha miasa kotrokotrokotroko anao boka miasa anao yo taratara anao mody an-tragno, olo todranao agnatin'ny tragno igny ty tsy olo tiany fontegna fa olo mbola antiantidany olo hely nitondra antegna boka Madagascar tagny na vita. Anao igny foko mamoro vola lefa anao agny lany volany matériel. Tsy vita havako aby anareo koa fa havandafa ty fiaignanareo ataovy. Oui, izo na maman'olo na baban'olo, olo koa fa tsy hanjary drako ao. Olo koa fa tsy hanjary, sisigninareo haleva, hononareo haleva. Mbola tsara. Kana nakapoka drako aby fa tsy haiko edy fagnanaovagna izy. Antegna na vandafa anareo antegna ty mba misy jalintegna andafa ty magnefa tragno, magnefa carburant, sy ny tariny sy ny tariny. Antegna ho antegna tsisy vola poko agnandefa 10 000 € Madagascar antegna anovagna tragno tsisy. Eto mbola sahigna mandafy masitay tsy mety lafo ty. Donc yapa tsisy. Ho antegna amy la famille malala reninao, babanao, ininao sy ny tariny agny. Toe za ty tsisy vola agny feko raha jiaby ty direct. Anao mba nahazo piasa tragno malala, igny ty piasa tragno mba mahay mikarakara. Volagninao 100 € ty alifasany vange matériel. Zay ny hazo na volia ho agnatin'ny tragno, agnatin'ny lakoriny vangeny vola keo. Zay ho anao babanao, mamanao, reninao, zokinao sy ny tariny agny. Ya, atao edy zegny mazo azy 200 €, 500 € nao igny. Toe vange sima agny, ataova agny. I sima igny. Sima 200 € tsy haiko firy lasaka azo izy. Kitaiky aminareo amy hagny. Anao igny io anao mijangaolo. Nday lambany sainy fo fa tsy azonao andafority. Tellement anao magnano économie igny vola jiaby alefa agny. Poko agny. Avagny, matériel commence feno agny io fo feo. Tsy ampy koa si magny milampigna. À quel moment tsy ampy? À quel moment tsy hitanao anao tsara be fa tsy niany anao ndeha ody à Madagascar andeha edaheda amy tragno namboarinao igny. Tsy endriky niany. Donc fiaignanareo ataova mbola tsara sakony. Fiaignanareo ataova. Lania volanareo. Lania amy raha tokony hakiakiny fonareo. Nakaze. Ya. Za to taminay taria la pero nagnamboatra tsikolokolo tragno zay za ta tsy anjary ty volagno. Noko volako. Ya. Fotony baka misy olo sana mandehandeha. Tragno zakiliny ty manafotroka fotrao. Tsisy raha mamiky. Iry avana malala mbola mipetraka agnatin'ny tragno. Koa ny tragno vato tsy masety za drako abe. Ny tragno vato tsy masety za. Za mbola mipetraka amy tragno vato andafrity. Donc ny tragno vato à Madagascar laisse tomber la neige. Je m'en fous. Oui. Za ka tonareo adaladala tsisy jiro. Hoaniko vola naka drako aby. Hoaniko vola naka. C'est mon argent. Oui. Oui. Anao drako aby ty anao miasa, deja anao fa voatihitin'olo. Mipetraka andahatry mavita tragno, fa firy taona vegnada. Anao ka misy moment mba megna tsara ila anao misy potipotin-jeny balibali zay. Mety volagninao. Antegna ty man fa navina vandafy tsy nentina vita tragno à Madagascar. Mba atao edy izy ty atao tragno ty ho anao. Anao mandrapika io drako aby ty. Jalinao io tragno ifegna andafa ty carburant tsy nitariny atako mba misy jaly. Bref volagninao za tsy mahita vola poko atao ary 20 000 €, 30 000 € tsisy. Donc ny atao donc magnandefa poliny vola hely antegna alefa agny. Misy igny vangena matériel, vita matériel igny anombonomboagna zay boka io. Hoanindreo agny. Io ne misy moment tsy amezantegna tsy olava Madagascar gajigajaindreo avandreo ro mihandro.
za ko zo ty drako afa tsy magnametsy igny misy baka antegna taloha hay drako io tsy fagna navandafy igny mama nitoriana en prison ry izy ny andro tsamezako tsigny oui na baban'olo anao ina maman'olo fangovon'olo atao kare tsamezako tsigny oui hay tsamezako tsigny drako aby mbola tsara fiaigna fa sarotro olo drako aby ty fa tsy hainao karakory nataondreo nagnano effort namoriandreo vola io ça aussi pas hein vola io atao effort ty mame ty alefa pour hoandreo volanao pour taratara tanao ala fony reninao wala ala fony babanao à quel moment nao tsy romotro hein olo mitondranao agnaty 9 mois tsy naefaka izy hitanao ivoatsa hein anao miofa magnadoso jalindreo isan'andra vaky tous les mois ty à quel moment antegna tsy na efa vaha voilà vaha antegna izovy lanzo iny na maman'olo anao iny na baban'olo on s'en fout voilà karaha antegna baka indjeny eritseritsy za ko tataty drako aby tsasidroko anao fa njaty commence nialala Facebook fekiny fotin'olo jiaby andeha hitsetche problème-ndreo ataha amitegna antegna mandre antegna ko misy moment tsitsitsazan'olo problème deko fontegna fragile ty misy moment tegna nafa tsy nefagname ka fagname fo pour 5 euro iny 10 euro iny 15 euro iny 3 euro iny sanasana tsitsitsity antegna yo tsisy misy moment tegna fa tsy naefa fa megntsa koa antegna ity zay fa intelo nangataka taminaka toko iambembesa fo alefa elo koa afanandrako ty fin du mois 200 euro 300 euro trick za anao mirelevé ny tapitapy sentanao walo 300 euro zay ka fa nivangen tegna raha misainao mbany ro SDF ambanao mbola mivangen tegna lamba fo jiaby igny alefa Madagascar vantegna vaha karaha za zio ty za mibogny miala agnaty Facebook ao problème-n'olo tsy hitako fekiny ia koa karaha ataony cyclone nandala Madagascar ao karaha antegna igny namoriny cyclone ty mandeha mitsetse aminaka jiaby vary nanonga oui vary nanonga mboana aminay ty mba nanonga fo raha jiaby anareo drako aby ty mangala honondra fa tsy vita mbola tsara ia antegna koa ndrako aby tsasidroka anareo misy moment mandiny karaha ty antegna ty mba ndeha hody a Madagascar zay koa natao antegna voalohany bantambatagna za mavitavita raha madinidinika Madagascar agny nahazo ntegna taratasy nationalité française les enfants de la patrie le jour de gloire est arrivé peko antegna mody a Madagascar agny zegny nidiniky ntegna oui nidiniky ntegna anao mandrebaka drako ty commence mandeha magnano vacances à Madagascar magnano repérage de vie karakory natao miegna Madagascar ty voilà mandinika anao drako aby ty miegniegny io la famille jiaby avy mandeha mitsetse problème-ndreo romeo hitanao olo tsara nafaka BPC a Madagascar ao io fo roma institut ino mafivola institut de pasteur be felatana tany nde tegna fo tsy mezigny za hitanao zay koa misy moment tsatokisan'olo anareo na marana fa ho fata a Madagascar olo tsy nahefa tellement mal loatsy nafikiny soana tagnatin'ny Facebook ty ato anao à quel moment antegna mandeha bazary za hitanao io marary mila ndeha atao opération fibrome nanonga mitsatsa ty anao igny lany fagnadio akory manao misy moment tegna megnitra tia agnampy tsy tia agnampy anao misalasala anao igny mizaha io zay hitanao efa nirano docteur manonga amin'ny institut pasteur ala mbola l'hôpital fo ma institut pasteur ty ho anao ilany fagnahy io déjà ça antegna tsy nefa ndeha agny antegna tsy nefa ndeha Madagascar misy moment koa mizoe maro baka mivolagna fa ireo igny baka ataondreo cimetière andreo Madagascar lera fa hitandreo ho faty reo mandeha Madagascar izo koa mandiniky tsara beky nantegna aloha nandeha hody a Madagascar fa tsy mastety fo vongosika andeha Madagascar agny anao manjay drako aby ty déjà anao boka andafy déjà ça anao fa misy comment fivolagna izy antegna fa misy gradiny fihenagna antegna boka andafy aty voilà zava fo za zao ty mandoka amy gaziniera tsy mandeha milatra amy charbon za donc jao ty drako aby zava Madagascar za tsy maintsy mangala pagnampy za mangala pagnampy araiky pagnampy zay fa ifegna vola trombaranareo zanak'olo mipetraka ambany vola agny andeha legna ipetraka io non pagnampy ifegna vola donc antegna mandeha drako aby ty deky maniaky izy misy moment koa antegna tsy maniaky fa
dek fiainana antegna andaforety anao aby raha ka fa hitanao maloto anao fa mahinihiny surtout drako aby ty holony fenao vola hasanana agnatin'ny trano ty mamata fa afaka drako aby ty tsy madio tsara azafady volaniko aminany Marie azafady sasa ndraiky io efa tsy madio oui tsy ambaranareo karany fo oui za drako aby ty amin'ny volanaka za magnefa donc voilà que antegna drako aby ty andeha ody Madagascar atova tsara ny calcul sy ny repérage déjà antegna fo mandeha magnano vacances à Madagascar agny imaginenareo raha volaniko hafa calculinao miala boka andaforety karaha nakatinako za olo chaud za tsisy vola nakaty za mandeha Madagascar ataoko fa calcul 20 euros par jour donc agnatin'ny 30 jours za Madagascar agny 20 fois 3 ça fait donc 600 euros hi plaisir anaka bazar naka madinidiny 20 euros par jour zay calcul naka za miala ty zay koa volanin'olo sanandreo boka Madagascar ambarandreo iny ty salam alaikum salam idiny faizina sinina badany sinina antegna boka hanko nambaranao mivorien'olo za anao découvert ny atao hoe découvert anareo gasy tsy mahay comptable io antegna nagnano banque tsosa voilà mbola tsara que antegna drako aby ty nakablako za ka mandeha Madagascar nakataoko 20 euros par jour oui je m'en fous atanareo tsisy vola za je m'en fous 20 euros par jour donc antegna drako aby ty ava Madagascar anao 20 euros par jour volagna anao déjà anao mipetraka amina famille anao mandeha bazary fa 10 euros bazarinao oui 10 euros fotony anao mety mipetraka amin'ny tragnon'la famille anao avy ia tragnon'la famille andifasanao vola par mois igny taratara ifenao tragnondreo igny oui la famille ifenao tragno izy ka fandravagna anao mandeha mipetraka amindreo avy Madagascar 30 jours donc anao avy déjà vargona rehefa vangeha fotrany oui vargona re anao mandeha draka ty mety maromaro la famille anareo anao mandeha bazary igny ndraiky soka anao tina langouste tsy possible edy anao ivanga langouste araiky hazanao igny irombaka ivanganao garadobo zay efa tsy possible ko fa tihina ity tihina langouste anao igny fa tivanga langouste 2 kilos agnatin'ny tragno zay koa vola olo mandeha Madagascar tsy amezako tsiro ka mangala hôtel fa ça revient moins cher mandeha l'hôtel ia anao drako aby ty en vacances à quel moment anao mandiniky micalcule bazar bazar ty niany karakory anao tina kalama drako c'est normal anao olo vacances anao mandeha anao tsy tetsy la famille atontsika dimidimy anareo agnatin'ny tragno donc kalamara demi kilo tsy mahampy ndeha antegna fo voilà quoi donc anao mandeha bazar fa 2 kilos leno taratara anao boka andafy igny fa hitandreo mpivarotra bazar ao anao fa double ndreo koa oui tsokelindreo karaha igny mastenao volagninao prix raha igny fa manonga anao mandria fo anao ndraiky gestionao je viens de France donc anao magnano bazar nareo de bazar fo anao nitondra volanao 20 euros par jour igny mandrano 20 euros par jour igny bazar rien que bazar oui rien que bazar zay koa hitan'olo zagny makikitsy zay hitan'olo za tsy dia hitanareo amin'ny taxi be la popote comment étincelle tsy zakany tsenako déjà anao ndeha hiboaka Madagascar ary tsara hoenao surtout anareo ivonavandafy mbola andeha amin'ny vacances à Madagascar anao ndeha hiboaka any karaha za karaha antegna boka tsy olo matetiky mandeha neva donc attends neva karaha antegna tsy olo mpandeha Madagascar agny matetiky za ataoko za mandeha Madagascar agny aloha ndeha hiboaka za antsika boka olo marengarenga izy tia miboaka eto voilà alohatsika andeha hiboaka andeha matsika aloha andeha ramena fa mambiance agny eto ok andeha ramena aloha drako aby ty andeha ramena c'est normal antegna enao antegna ty tsy olo mpikoragna loatra amin'olo Madagascar mety anao fa créer relation de camarade nao fa ela donc anao andeha Madagascar agny tsy maintsy hitondra ta meilleure ta vie là ton ami l'hypocrite là oui la hypocrite olo jiaby ty anao hitondra camaradinao voilà taratara camaradinao indesinao andeha boaka igny hitondra zandrina raiky anao io baka megnitra fotiny camaradinao tsy magnino zegny sakome indesa zandrinao fa tsy magnino za hanefa voilà donc faroe camaradinao ndraiky zandriny camaradinao donc za misy zandra raiky voilà indesiko balaky
balak tsy maintsy hitondra sakomanana e sakomanana enao balak hitondra sakomanana aroe telo efatra dimy donc compteko aroe sakomana balak araiky aroe fa dimy zay voilà io ka za tsy maintsy hitondra zoko zoko fa ela zay tsy fanojy azy anaty somary sakosakoma fa indesy ny foziny fotona tegna ka tsy hitondra roa io fa enao la famille tsy maintsy vorona agny e miaraka amin'ny kamarady iny ka tegna teo fotrahy eto indesy koa izy Desing, voilà. Izokintera tsy maintsy hitondra vadinany. Vadiny io e. Taratara ka vadiny zokinao tsy maintsy hitondra zanjiny. Voilà. Anareo miala tragno valo. Valo. Anareo miala boka la peroa tsikitsikitsik. Nandeha ramena anareo igny. Nandeha. Valo. Oui. Calculinao niala boka tandafy taty anao zaraiky fo andeha ny vacances tagny ihina volanao igny tsikitsiki modanao vita izy ka andeha hiboaka antegna fa mikonto olo valo ia anao igny mandray olo valo de anao fa misy mahinihina anao mizala tapitra anareo olo valo miranty io anao fotsika io merde Jesus Christy za ndray efa olo jiaby io amin'ny toaka ha mbola tsara anao ndegna efa ro jiaby igny amin'ny toaka anao antegna agny efa ro jiaby ha taratara anao igny koa andeha hiboaka amin'ny taxi be ialana malala agny labiera fa 40 000 45 000 donc ataova essaye calculena labiera valo amin'ny 45 000 anao miala okony de anao lany fagna ala fa mahazo varigona raiky toaka volany toaka to igny fo varigona raiky c'est normal c'est trop anareo mandray draka ty iro anao fa magnano effort blanc aminao zay miinvité olo jiaby igny andeha agnatin'ny bara igny anao nareo ka fa mijotra amin'ny Colbert agny prix toka fa tsy mitovy bara ambany ary karaha za zay le hitiavako migiaka amin'ny ela pirori e ary la biara vangenao 20 000 25 000 za tsy tête za magnano prix patronaka vita point za mody ciao zay tsy hitanareo za mitensela za ndraika invité nareo za mandeha voilà za ka invité nareo sakome ela tsy hitanao te mbiana nanani alotsika andeha giaka toaka na nareo invité za mbola lelaiko honogno fa voroborikin'olo a Madagascar fa tsy mazavazava ia misy olo koa nanareo ny invité za mbola tsy koeka amin'olo aminay agny ny invité za tsy amoriky va olo fa tsy olo zoti fa tsy anagnana confiance voilà nisy autre lavitra loatsika donc antegna draka ty fa namboaka anao to hoe antegna fa mitondra roa agny draka ty anao fa magnano effort mitondra olo fito agnatin'ny bara ambany agny donc anareo igny olo fito za ambesa mbola miampy fotony anao hava ambany agny mbola misy olo hehenao tsy la tsy haiko fagnaza olo misy olo hehenao zay olo école araiky taminao tamy T5 tagny namano ino fa farito iro igny fa mangala saizy mipetraka io anareo mety comptenao olo folo anareo agnatin'ny taxi be boîte noire agnatin'ny la popote la coterie olo folo mbola tsara olo folo akory ataontegna imagine mandrainy io mandrainy igny tegna mandiniky andeha hipetraka ty antegna ty karaha ty fo izy ka hiboaka anao tafany olo mandray magnano raha tsy fanahy anareo zandriko atsika niara andeha hiboaka e aza indesigny io agny adrako ty olo kamaradiny misy moment mandray nareo reny zanjinao e mety tsy dia olo sakoma loatra fa noho izy la famille-nao fo indesinao nao megnitra zokony misy karaha zegny misy moment tsy asetsiko anareo karaha zay roe zoky izy zoky tiako eto fa zay tsy dia misy koragna loatra izay ka fa mandeha miboaka zay fa mpizaza eo mitokotokiky karakory zoky bia tsara fo ka io vavatsy io tsisy koragna zay roe zandriko mbola sapasy zay mbola misy zay mbola zay mbola misy koragna aza dire faut commence conteneur mode fandavambody le mois prochain commence misy conteneur io fa velony tegna nakamadinidiny be zay roe zandriko mbola misy koragna masiriry fa zay roe zoky zay tsisy koragna zoko izy ia za mandeha miboaka izy tsy maintsy indesiko fotony za magnitra volagny fa igny boka nandeha miboaka tsy nitondra zay fotony enareo la famille aby misy moment misy jery jongoliko karaha zegny la famille jiaby misy jery yambesa kamkanakany la famille jiaby misy jery tsongolo karaha zegny zegny tsy vitako voilà
kazi donc abzati ka commande vacances calcul na ka fatok rang bukati tsara yari san inti calcul na ka fatok rang bukati za ban ko falani zing za mudi lane faut za tsara petka mne la piroise za petka mne hôtel de la baie Diego Cerise za mudam hôtel lan vola mudi achnaifa mismo ano ko bla karazata lopka za boka Madagascar na te découvert ata 2000 euros faut ano manja kulan fangano avanda fati ni vurienul za fiena ci sera manjat calcul n'est pas bon ci sul na borka na Madagascar fa calcul ci nanjare a to va calcul vlon comme na rosé tunga sa 20 euros la 20 euros na roy mudia nanj zata loi Azamu danda fati blanc découvert 2000 euros. Ah non, ma diamant karatima même découvert 2000 euros. Tu pour miasa makala découvert taratara pour mis problème quand t'es à banda fati 3 mois non Madagascar 1 mois Madagascar non fati ande ya automobile chimande. Qu'est-ce que tu fais? Ah non madame réparation 700 euros 800 euros azo vulande fazi. Ah non, yo majeka no ta fandega la chose en banque ali kade fa chose in chabouef. Faut apa ndava chimenti mandal ka découvert et tout chitakacha donc faïs la comme na rose zazen kun zata loti za boka Madagascar to misul mamour que za fek na Madagascar boka Madagascar anteng mi fa jif kana jab vo vol que donc anteng tie calcul n'est pas bon kala ko bana va ndé zata loti fa man calcul karazin 50 euros par jour là 50 euros voilà mandé Madagascar voilà mandé makona rosine non mi tonde 200 000 francs non mandé bazar voilà une des non pour 500 francs 500 francs oui dis-moi pour la 500 francs il des non mood 200 000 des non de bazar non lan fala nande yefo labi vous mandé quand tu as bokanta fati mis moment do tim total fik na no va bazar o chima jakacha 75 000 kilos à 5 kilos kira saluono alors mi ala bazaro con 200 000 500 deno mismo montes volant taxi ano manjam vulga msanji no wala donc no na manoy il fait taxi ntika fambola ifeng irona manoy ina jakcha 10 kilos ini irona mano ande ina jakcha 10 kilos ini chombara no zarek fande ina jakcha karazi il fait taxi ntika fa vanchanga zamenge fayizi il fait un taxi avant temps il ambara no fa 5 000 francs pour un budget fi feno amenga 25 000 ka yuli faut ina ngan bonne action amtea wula na manonde ina jackson 10 kilo tu ambara no ke taxa inga mastro tana fuzok chimangin no alenjo tara chimangin jako merci yuli feno tang par mois Ulan fasa no vola par mois. Anon vola tamafa. Al fait il taxi chika na roboka bazar. Faut il vola des non na bazar. Il fait il taxi chika zukna kafa 20 ans zaman il fait. Ano il mandam ka deki je chara no lachka intifane masna Jesus Christi. Tu es ok. Chara fana no inga meno 50 000 faut nam no chisu la moni. Tanando. Allez do chara big. Merci d'après. Voilà manga boka vola quoi non boka bazar faut ni vanga boisson tenga tina boisson ti vanga boisson ay zal kandonga tin la kuro fuira no tumko izal kandonga tin la kuro en kaira no chimenta nga guti helu kwen anta ngati vola va no mande konde i boka dakab azna lira chara mrikol berari anon genge manga boka karting tara tenga mangi fam karta ba mitenselo kuti magala karta no ngalo mitonja la bandareka no ta meilleur ami vandvani alors tu capable de retirer l'argent banel tu me va rien va inde sing manje camarada bin man dem retira voleri kupu kuma boka manje bankantika katamu na dimampula lendo angatin banque rotimente mangala frais cheka 7500 15 000 frais lendo à chaque fois no ma pitike vola no ngatini guichet automatique ngro fa mangala frais tu calcules l'intengazi faut non y a comme vacances non je sais pas quoi à notre tête uchimalenga anofa defa soit magala 1 million minimum am niveau la noy ay mano bukanda fa ndegala 50 000 100 000 non magala 1 million 2 millions am banaria
anao tsy calcul aby mifoa maranjegny anao an-tragno tsy maintsy mifoa ande bazary wala magname vola olo agnatin'ny tragno ande bazary anao ka fa tsy nahefa ande hina ro mazava Madagascar nde za tagny farany toy tsitsy vola ande hina ro mazava agnatin'ny tragno ohatriny vola megna ro 75 000 francs voilà vary vlang fa non acte boka andafy fa nivanga varigona raiky tio comme ça pour éviter acheter du riz tout le temps là 75 000 tiens ndavange bazar agnatova ro mazava nanao miandry 75 000 minimum bazar in Madagascar dako abe one hulu magnano vacances fa iro miegna Madagascar je sais pas misy moment dimandraty feky bazar njori fa tegna mety dendro la ela naro oui misy moment bazar naro dimandraty ayo naro mandano 75 000 bazar hanjare karama naro karama ochini locha jer harema merde karazin jakwapti antegna manjay jakwaba ande ipetraka Madagascar ma tafandin kano tafandin fotini ulja déjà ulja mieftra fa ano pasteran vahani hulako à quel moment nde église vahani hulako fekin charitanteng ano tonjo pasterani vahani hulako voilà iro mieftra fa ano nde pa ma problème ndoja avo manja itin tenga chiteko ni tenga chiteko ni tenga chiteko vlam iro mis problème ni furom juan tan misroy iro mieftra ano pa ma problème ndo iro kunya avam no yoro mieftra problème ndo vo va zaitana mis problème un problème nakati 15 millions ha wano ano lan fanga ha in ma problème no ama maltan in problème jo chi hente in problème jo hin problème jo in ma problème no chi vlang jo am no pour problème na kazal kachamure ro la binga de inte ande iturzan fandakana zama vucho higada ero chi vulnga zingam no fa ro fumta 15 millions tu es 15 millions descendant quoi ça maillot ça on sait pas fa ro ta 15 millions ali tante gazi aya zati ci sconte par zanda fati karamana ka hasko ani fait jalne hato les restes t'avela yo indesk mangan vacances man de Madagascar indesk man de wan ko volanaka zati ci compte épargne iromi tu fa no so volanaka jinjo iro kuntiki karakor cousin on s'en fout cousin c'est pas ma problème naro tamron yeda nina vola yu tag na manjon kayendo tande no china voe keke zehe yala problème naro vahana ro tumpin on s'en fout problème naro vahana ro tumpin fa zazan bandavandam nakati zacha maha adana ya kuna vous aurez la famille zakata no ban la famille zou faut ten antengol mare sababa ito vous orando to fois ande buel tenga et sekrindo de toute façon c'est que na rosa blanc na makapa buel ke la tsara afa mai yote sinina badan sinina sakuma bonne fête de Ramadan oui asa dinga na roda kwa be mis contenera boka la réunion mande Madagascar a Diego Series oui avanenda fazer que fala não avanenda ya vanda fitete vanta ya vanda fitete vanta mbola sai na hatu lup manda mas tempo chilafu buhet on est là on est parti on est là désolé jana yetu ya zemanje kada kwa ti déjà zing vous m'avez dit à propos de la santé il y a des problèmes à Madagascar à notre taratara no ano mandem boka de kangenge zgantengam ton de téléphone iPhone 15 Pro Max tumbu nul meswai ravrave nul rajab ano indes nam no talmanara pinchari chis docteur galano faut déjà amno chisovola ano im kamba inti ante na racha ngibani sun na racha ni fane masnaje indes na l'hôpital ici fana racha ufa ano ava l'hôpital indes njom blancard a foot kan njom simayo rien que ça rien que intérêt din que zeng d'intérêt tiudi a foot kan njom simayo azo ulange fana nanti chief faut nous inconnu ou l'intention de am l'hôpital manara pinchari wala intem di l'hôpital bi fatino dafti a foot kan joyo ano yo nyamcha taratara namo ano ina vutum kumisa ni chisra no fiki nde numero ni afa no fiki nche no inyo
tsisy olo akora tono raha jiaby zegny koa dinigna aloana ny tegna andeha da Madagasikara agny oza karaha amin'ny tegna amin'ny andafa ty antegna votony komeso yo même pas 5 minutes olo fa miteka ambulance ambulance mangala anao yo anao fa yo des fois 3 jours après anao à l'hôpital na zaka io anao tomboan'olo meso anao bazara io ahitako olo i 3 jours anao l'hôpital tsisy raha ifeno possible anao metagnefa fa on s'en fout possible on s'en fout anao marary indesin-drori vita io azonao olagna fa ordonnance nanty tsisy afotrika andro io no io maty io no igny mandeha mandray publication misy fatin'olo hita izy fa hoanao zay antegna ty ody tsasitrika anao misy moment tegna ty ody tiagna nangengezana antegna ki avantazana antegna le patronat ary antegna tiagnano fa antegna mavozo andeha hipetraka Madagasikara mavozo moi-même j'ai peur petraka igny igny drako aby voilà mbola tsara kendriky misana tegna le mbola tsara antegna mavozo drako aby ty antegna misy moment mandiny kely fotiny me antegna ty miala Madagasikara matetika antegna misy espoir be zay za avandafy za nananina anao mandray avandafy ty drako aby ty tsy mitovy nde zay koa misy maromaro zay ndafa ty misy zay ndafa ty koa lany fagna misy olo a Madagasikara mahita vaza patron zay fokadro mitety hety mizaha sity jiaby igny zagna vaza patron mandeha miboaka antegna mizaha vaza patron tsy mahita yapa tsisy mizaha vaza patron ty tsisy vaha antegna anao mandra mahita ray ihany boka agny na fa regny vaza nahita vaza zegny zegny inty directeur en banque directeur en police municipale de la santé anao lany fagna ao antegna anao igny fota Madagasikara tagna antegna nafarin'olo chômage ndentegna me demande comment il a fait pour payer les billets d'avion etc antegna me demande fa antegna fo fa hety fo zanaritry tiany rahatry zegny on'olo ke antegna heto voilà mbola tsara salamu alaikum dako salamu alaikum zanaritry tiany rahatry zegny drako apika antegna mifotroka heto feky zay ndrako aby ty hoanareo mbola vonavy boka ta Madagasikara tanky nipetraka andafy fiaignanareo tova drako aby ko misy raha tiany sitrika ny fonareo atova tiany fiaignanareo mandeha mivoyage eran-tany jiaby ty mivoyage eran-tany jiaby ty anao zafagnie vavandroa Madagasikara tsendriky misy raha vitandro io fotiny ro anka oepika navandafy tsisy raha vita on s'en fout atova raha tiany fiaignananao peu importe na ino raha tiany fiaignananao atova raha tiany fiaignananao fa fiainana ty mandalo atsika ty tsary nandiniky fa ijangarata igny antrony ray odany aminy tsary nandiniky izy loso igny any ia antegna ty mety miboaka io fa antrony ray ny mody any aminy anao igny nefa io raha tiany sitrika ny fonao tsy vitanao kofa misy sitrika ny fonao drako aby atova ia zay koa misy olo drany misy olo abo mandratrika jiaby samby olo amy raha tiany fiaignanany donc aza mifanamerdy ia atrika jiaby zay mika vavantsika tia inty atova raha tiany fiaignananao drako oro antegna magnano raha tiany fiaignanantegna igny ro voalohany andeha hitsikotsiko antegna iro zay koa ataony farany atova raha tiany fiaignananao sakoma raha tiany fiaignanantegna ty andeha hilely masite antegna milely masite io ka iro ivona tanariba igny tiany fiaignananakahy laisse-moi mbola tsara ia misanany mandray raha tiany fiaignanandreo drako aby ty mivoyage mandeha gauche droite et tout igny tiany fiaignanandreo hambilay iro tiany fiaignanandreo ia karaha ataontsika ty mitsipotsipo ty kataka tsy maintsy tsikotsiko fo fa azadigna fa igny tiany fiaignanandreo oui igny tiany fiaignanandreo c'est normal misy ny zanany ty mivanga raha lamariky fo raha lamariky tout ça Gucci Coco Chanel etc igny tiany fiaignanandreo antaniandreo volandreo igny tiany fiaignanandreo ambilaro
Nisy ny sary plaisir anany magnefa jombelo fo. Miala jombilo araiky izy fa avy amin'ny jombilo araiky. Miala amin'ny jombilo araiky izy fa anaty jombilo araiky. Igny tiany fahingana anany drako e. Ambilahy izy. Ia. Karatsika zegny baka volaniko. Atsika jiaby samba amin'ny raha tiany fahingana anany. Donc ambilahy olo amin'ny raha tiany fahingana anany. Misy olo izy mitady vola ta avoavoavory vola anany izy mandeha lameky. Ha? Izy magnano ta mihodigny impeto vatobeny lameky io. Igny tiany fahingana anany. Fa ny tegna ty magnana si lela bogosa agnatin'ny Facebook tia ta tia tera fa mipetroko ay. Igny tiany fahingana tegna. Je m'en fous. Igny tiany fahingana tegna. Ya, oui. Karaha tegna ty. Antegna ty iraha tiany fahinako za mifotroka e. Kavignaka Jesosy. Mitsingilitika te ndraiky izy. La korana fotroka antegna teto, Jesosy nanonga rabo aty. Jesosy, descend. Igny tiany fahinana antegna drako aby. Samby olo magnano raha sitrika no fonany. Voilà.